Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke maske sithethe malunga noFlavio Silva, uDa Silva pha izolo baphulaphuli. Phambi kokubana ke sinabe ngoDa Silva, sifuna uqale ke siqinisekise ke kwaba ke abalandeli babona into yokubana ke noko bayakhala ke ngamalalela ngama-reserve ke athi afakwa pha izolo. Abanye bathi ke bekumele bapha igadora kakhutshwanga, bathi ke aba baqeqeshi beKaizer sibenzise iphutha. Ewe baphulaphuli ke masiyibeke le nto ethi ke kubadlali bebengama-reserve abathe bangena, ayingabo bonke abathe abaphefoma pha izolo. Ndingakwenzela umzekelo nje ngokocele ungene pha wadlala kakhulu umfana omdala pha wawutshintsha umdlalo. Ndikwenzela umzekelo pha ngoSilva, ungene pha wadlala uSilva wawutshintsha umdlalo futhi ke weza nenqaku. Ndikwenzela umzekelo pha ngoMonyane, ungene pha izolo wawutshintsha umdlalo, kwabonakala kula right back ba ke kunomntu. Ndicinga uba i-reserve pha kangaliperforme right pha nguModi, ngoba uSireno naye ungene umfana omdala ke wadlala wacreata ke igowuli. Leli ke igowuli imizamo yakhe yenze into yokubana ke kubekho igowuli elifakwe pha nguDa Silva pha izolo. Ndilungise ke loo ntetha ke baphulaphuli, qabaqaba ke singene pha kuDa Silva ubuqu bakhe. uDa Silva baphulaphuli uyadlala, loo nto leyo ayifuna ukwekwediswa. Uba ke sifuna ke ude simbona, naba sawufuna ukumbona kanjani, ngoba uyadlala baphulaphuli. Istriker umsebenzi waso kukufaka igowuli emnatheni. Siyayithanda ke thina ke laa nto, laa competition phakathi kwakhe neIgadoro noMayo. Othe wafakwa kubo makangene abonakalise into yokubana ulambele ukudlala. Uyabona ke uSilva uba ndibala kakuhle kwiimetshi azidlale uKaizer Chiefs ezincinane sefake amanqaku amathathu. Loo nto iyakuxela into yokubana ke eso striker eso kukude apho siyakhona xa sifumana ithuba lokudlala. Futhi ndiyayiphinda le nto ithi iligi yaseMzantsi Afrika ayikho nkulu kuSilva. Iligi yaseMzantsi Afrika incinci kakhulu kuSilva, ngoba iligi yalapha seyisuka phathwa zizandla zikaMsona ephuma eZimbabwe, seyisuka phathwa zizandla zikaMbesuma ephuma eZambia. Andiyiva kakuhle le nto kuthiwa uhlekwa iligi apho aphuma khona uSilva, kuthiwa ebedlala kwiligi ephantsi. La manqaku mangaka wakore pha yinto yokubana ebedlala kwiligi ephantsi, akanofithe eMzantsi Afrika. Ayikho loo nto. Uzawuvala imilomo eminintsi uSilva, futhi iKaizer Chiefs izawuvala imilomo eminintsi yabantu. Mayithi chuchembe idlale ngale ndlela. uSilva andiboni into irongo ngaye, isandla sakhe umfana omdala usixhomile, nenqaku lakhe pha izolo libe lihle kakhulu. Baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana nimva njani na uFlavio Silva. Nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.